Digituin. Kocok. Oh, dikocokin dulu. Dikocokin dulu. Woi, payungnya dicolong tuh. Kelas berapa sekolah? 5. Kelas 5. Oh, dapat ranking nggak? Dapat dong. Berapa? 17. Wah, 17. Hebat. Anak yang cerdas. Di sana banyak anak-anak sekolah pada jajan, guys. Tapi ada satu tukang jajanan nggak ada yang beli tuh, guys. Tukang es. Gue pengen tahu, guys, itu es apa sih, guys? Guys, kita ke sana, guys. Es apaan ini, Pak? Kocok. Es kocok. Pakai anu serut apa apa? Serut. Serut. Coba saya nyobain. Berapa? Boleh saya videoin ya? Boleh satu. Es. Apa aja dah yang best seller? Mangga. Duren. Ini apa? Duren mana duren? Iya. Duren. Ini duren ya? Anggur. Anggur ini. Ini seres. Oh, udah ini duren. Es kocok es. Tiap hari jualan sini, Pak? Iya. Pakai nos lagi. Oh, digituin. Kocok. Kayak alpukat kocok ya, Pak? Iya. Asli sini, Pak? Enggak, Jawa. Oh. Ide dari mana nih? Di YouTube aja. Oh, di YouTube. Iya. Emang manfaat banget YouTube ya? Iya. Ini nanti saya upload ke YouTube juga, Pak. Iya. Tuh, kasih susu. Iya. Udah nih? Udah. Oh, ini rasa-rasanya ya? Iya. Oke, guys. Kita cobain nih. Es alpukat kocok aneka rasa. Pak siapa, Pak? Pak Rahmat. Pak Rahmat. Di mana ini, Pak ya? Di Burangkeng. Guys, di sini, guys. Dekat masjid ya, guys. Ini banyak tukang-tukang jajan di sini, guys. Tuh. Kita cobain dulu nih. Saya baru nih makan ini. Mantep, bro. Oh, 5.000, 2.000 gitu ya? 2.000. Ya, Dek. Mau ini enggak? Gratis. Dek. Adit, mau nggak? Gratis. Iya. Tuh, es. Panggil temannya no. Tuh. Mau bikin. Bikinin. Tuh. Bikin. Panggil temannya. Iya, bikinin. Mau rasa apa? Gok, gok. Rasa apa maunya? Beli. Rasa coklat. Nah, ini temen gua. Ya udah beli. Ini temennya panggil lagi. Oh. Gok, gok. Beli, eh. Oh, sini, weh. Free. Ini free. Oh iya, gratis. Strawberry apa cappuccino ya? Terserah. Sekolah kelas berapa kamu? Kelas 5. Namanya siapa? Alka. Alka. Tapi cebong. Apa? Strawberry. Tadi mana yang ditawarin gak mau? Ini kamu ayo, ambil. Gratis, Bu. Ambil. Gratis, ayo. Gratis. Mamang bayarin. Boleh, Mang. Iya, ambil. Iya. Tuh, bentar bikinin mamangnya tuh. Mana panggil Yes. lagi temennya? Wes, kocok-kocok. Di video nih. Aku, Mang. Seger. Kasih seres. Hah? Seres. Seger lah, masa nggak seger? Udah dibikin ini. Nggak usah bayar. Kasih. Mamang yang bayarin. Mamang baik banget, Mang. Oke, dari rezeki. Nggak usah, Dek. Udah, nggak usah. Nggak usah. Tinggal dihitung aja, Mang. Oh, dikocok-kocok, guys. Mamangnya tuh. Oh. Ada aja ya es kocok gini ya. Keren kayak bartender. Gratis. Ini makan. Oh. Gratis, Mang. Gratis. Aku dulu nih. Hitung, Mang, berapa, Mang? Mang, makasih ya. Iya. Biar pinter lo. Apa? Jangan bolos mulu sekolah. Hah? Rasa apa lo, Tong? Ntar Ya, gantian. Dulu ya, gantian ya. Saya durian, Mang. Gratis, ya. Tiga daya. Mang, durian, Mang. Apa itu? Mie. Udah makan nasi belum? Hah? Udah. Mantep nih. Tuh. Dikasih seres. Dikasih susu. Hebat ah. Kreatif. Durian, Mang. Durian. Sendok, sendok. Ini apa, Neng? Kasih strawberry. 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 Ini strawberry digerus apa gimana tuh? Apa namanya, bubuknya dari mana tuh? Pop es. Oh, pop es. Iya ya, kreatif ya. Wih, mantep tuh dikocok-kocok tuh. Durian, Mang. Kita dulu. Loh, mau beli? Gratis. Durian, Mang. Iya. Oh. Beli ini. Mang, beli, Mang. Yang niat beli aja tuh, kasih. Beli, Mang. Saya beli, Mang. Mang, saya juga beli, Mang. Tadi lu kagak beli lu. Tadi kagak niat beli lu. Mang, durian, Mang. Yang kagak kebagian berarti belum milik lo, belum rezeki kagak kebagian. Saya makan, Mang, jadi banyak, Mang. Melon sama mangga. Untung aja berhasil secara anjing. Ini bocah. Lalu jangan manggil-manggilin Mel lo. Tanggung jawab lu. Makasih, Mang. Iya. Saya, Mang, mangga. Mang, melon sama. Jangan bolos lu sekolah lo. Iya, Mang. Oh, kasihan orang tua lo nyari duit. Mang, durian, Mang. Mang, saya mangga. Mang, durian, Mang. Oh. Saya mangga, Mang. Ya. Mang, durian, Mang. Ya, lu pada bayar lo, pada bayar lo. Kena lo, gua pancing lo. Kocok-kocok guys. Rame amat ini bocah. Oh. Bayar, bawa duit nggak? Enggak. Mang, melon sama. Nggak, coba, Emang nggak bawa, Mang? Nggak bawa, Mang. Nggak bawa, Bang. Makasih ya, Mang. Udah tuh tadi ya kan. Berapa lagi tuh? Emang. Berapa lagi tuh? Mang, durian, Mang. Taruh, Mang. Emang, Mang. Emang. Mang, udah di Mang, dan Mang. Emang. Mang, taruh, Emang. Buset, bocah bareyang nih, guys. Mang, makasih. Waduh. Ya. Mang, taruh, Mang. Emang duren. Mang. Mang. Kagak ada duren, durennya belum anu no. Oh, dipuno. Panen, Mang, coklat. Ini aja nih. Lah makanya itu ban pisang, Mang. Mang. Bocah jadi banyak men nih bocah. Panggilin sih ya masih Gemo ini tadi nih. Tuh, sama dia nih. Sama saya, Bang. Mang, duren, Mang. Udah di. Mang, duren, Mang. Tadi, Mang, duren, Mang. Gua, Mang. Awas es gua. Mang, Mang, duren, Mang. Lu udah sih, Mang. Mang, duren, Mang. Taruh, Mang. Siapa yang bisa ngaji? Coba suaranya. Yang bisa ngaji. Nih, ini. Lo calon, Mang. Hah? Bisa ngaji. Bisa ngaji nggak? Insyaallah saya bisa. Insyaallah kamu di. Mang, duren, Mang. Yang bagus suaranya. Mang, duren. Arga. Cappuccino, Mang. Udah berapa tuh? Mang, duren, Mang. Mang, duren, Mang. Mang, duren. Gua kira itu doang, katanya ada lagi. Mau dijajanin? Emang jajanin? Telat lu, udah habis porsinya. Udah beli. Lu baru punya duit kan? Ya udah beli. Mang, saya Mang duren, Mang. Berhasil guys, pancingan gua guys tuh, rame kan? Mang. Udah habis. Mang, saya Mang, cukup, Mang. Satu lagi. Satu lagi. Coklat, Mang. Bang. Ini Bang, ini dulu, Bang. Ini sendoknya dan ambil. Besok lagi ya, yang belum bagian. Kalau mau beli nggak apa-apa. Ini Mang, Ya. Oh, cocok-cocok guys. Ini dulu, Bang. Ini biar dia. Ya, habis. Kita udah habis, tar lagi ya. Makasih, Mang. Ya. Belajar pinter lo. Dengar, belajar pinter. Lo itu enak nggak? Enak nggak? Enak lah nih, review. Oh iya. Apa rasanya, gimana rasanya? Rasa durian enak banget. Ah. Rasa durian. Kelas berapa lu sekolah? Jangan lupa like and subscribe. Kelas berapa lu sekolah? 5. Kelas 5. Oh, dapat ranking nggak? Dapat dong. Berapa? 17. Wah, 17. Hebat. Anak yang cerdas. Apa? Ada teman saya, Mang, 32. Hah? Ada yang 32. Umurnya 20. Ini, Mang. Anak orang kaya ini. Ini, Mang. Ini. Dim. Rumahnya gede katanya, Mang. Umurnya 20, udah ranking 17. Jadi 32 siswa. Belajar yang benar. Dia jadi anak yang pintar. Udah gede jadi bupati. Jadi Atlet ngono, Mang. Hah? Ya, atlet. Atlet. Tapi dit Atlet apa tembak? taekwondo. Oh, taekwondo. Lu udah jadi atlet. Dit. Di mana? Kan gua pernah main di timnas. Dirigensi ya? Agak deh. Timnas apa? Timnas Taekwondo Indonesia. Benar. Benar. Ranking juara berapa? Juara 2 sih. Juara 2. Di mana? Kalau di sini di itu apa? Di Malaysia. Malaysia apa kan? Malaysia. Siapa? Semangat latihan terus. Siapa namanya? Adit. Adit. Mantep, Adit. Ini bocah-bocah nih tuh. Tuh. Belajar tong, biar rajin. Ya. Besok lagi ya. Beli kalau yang punya duit beli. Ayo beli. Ayo. Pakai duit, Mang. Oh, megang duit juga kagak mau beli tuh. Gratisan mulu. Ya, ayo, Mang. Ngantri. Wow, guys. Tukangnya sih rame bener, guys. Waduh, luar biasa ini. Wow. Tuh, siapa tuh? Ya udah kalem. Udah kebagian ntar, kebagian yang ini tapi jangan nyambat lagi ya. Satu sekolahan kagak bisa. Bontot, Mang. Saya belum dapat. Udah tuh. 20. Guys. Udah lo, gemoy. Anak pinter jangan begitu. Woi, dek, tenang aja. Anak pinter jangan begitu, nggak boleh. Kalem, kocokin. Oh, aduh, guys. Awas tumpah, tublak. Jangan rebutan. Aduh. Jangan merebut. Oh, dikocokin dulu. Nih. Mang, cewek kasih, Mang. Cewek nih. Nih, Mang. Cewek. Cewek. Lanjut lu. Loh. Mang, cewek, Mang. Cewek. Cewek kasih tuh. Kayak payungnya, Bang. Payung. Kasih cewek. Lalu. Cewek. Wah, guys. Rame, guys. Awas. Gratis ini, gratis. Aduh. Bicara rame nih, aduh. Dulu dikocokin. Aduh. Ditraktirin, Bang. Hah? Apa? Ditraktirin. Tuh. Aduh. Waduh, guys. Rame nih, guys. Sepi jadi rame tuh, guys. Oh, Kang warung tadi gue liat sepi, sekarang jadi rame. Dek. Woi, jangan begitu, Dek. Jangan begitu. Bagian ntar. Jangan begitu. Tenang, jangan main dorong-dorongan. Kalau main dorong-dorongan udah nih. Halo. Iya. Andri. Hei. Iya. Mang, payungnya, Mang. Bang, saya belum dapat, Bang. Udah tuh. Saya belum dapat, Bang. Kocok, Bang. Iya, udah baris itu. Kalau orang kebagian, udah ya. Baris. Yang kagak antri jangan dikasih. Kasih dia nih. Kasih pakai peci nih, peci. Pakai peci. Yang pakai peci tuh. Ya. Ya kayaknya kagak cukup nih ke sono. Ini Pak peci. Ini apa ini? Bang. Kagak cukup, Dek. Nggak cukup, Dek. Habis. Habis, Dek. Habis ya. Lain waktu ya. Woi, payung mah dicolong tuh. Habis deh. Belum dikocok udah dibawa. Aduh maaf ya. Udah habis deh. Lain waktu ya. Nih, ya ini Bang, nanti. Udah habis tuh. Udah habis deh. Hah? Si Wareng Official. Iya, nanti kesini lagi. YouTube atau TikTok, Bang? YouTube. Bang, siapa nama YouTube? Nanti ya. Subscribernya banyak. Si Wareng. Si Wareng. Belajar yang rajin ya. Kasihan mak nyari duit, bapak nyari duit. Ya, siap, Bang. Ya, belajar yang rajin lo. Siap. Ya. Nanti, Bang. Subscribe. Bang, saya belum. Nyalain notifikasi jangan lupa, Bang, video. Udah habis berapa tuh, Mang? Termos. 20. Namanya apa, Bang? Hah? Namanya? Si Wareng Official. Bentar lo. Bentar. Bayar dong. Aduh. Oke. Masuk. Jadi anak yang rajin, anak yang soleh. Oke? Anak yang rajin. Oke. Ya, ayo deh. Oh, mantap. Terus dulu. Anak rajin yang soleh ya. Oke ya semua. Terima kasih ya. Tos. Mang, 2000 coklat. Udah habis. Nanti kalau ini beli lagi ke sini. Oke? Besok ada, Mang. Insya Allah. Nama YouTube-nya namanya apa, Mang? Hah? Nama YouTube. Tuh ada di depan tuh. Mana? Tuh, Wareng Ciwuy. Besok datang kapan? Insya Allah nanti datang lagi. Tadi siapa namanya, Mang? Rahmat, Mang Rahmat. Terima kasih banyak ya. Nah, ini masih saya masukin YouTube ya, biar lancar usahanya, biar laris terus ya. Makasih ya. Assalamualaikum. Si Wareng. Saya Adit. Oke ya. Baru pertama kali Ya. bakal dimasukin ke YouTube. Enggak sih, gue udah 2 kali sama. Terima kasih semuanya. Dadah. Dadah.